So kɔnɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok naath. Thok naath kɛnɛ thok cɔal kɛ English. Okay. Aywa. Ala thok naath kɛnɛ English bi kɔn ruac thi̱n kɛ nhiam, bɛ ŋuak bä kɛ gɔ̱r banɛ bi yɛn ka loc bɛn ka lɛr yɛ. Nɔnɔ kɛ bia kulɛ ŋa̱c. Okay. Canɛ min tuɔk nɛnɛ. Nɛmɛ ŋu? Thok English, canɛ thok English. Nɛmɛ ŋu? Nɛmɛ? B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay. Now, tɔ̱tɔ̱nɛ cɔal kɛ kɛ diɛ, cɔal kɛ kɛ A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Aywa, A, B, C, D, E. Ala bi raan kɛ kuɛn. Cɔalɛ A, B. Aywa. Nɛmɛ ɛŋu? Kä nɛmɛ? Kä nɛmɛ? Kä nɛmɔ? Kä mɔ kui̱c mi ɔ? Okay, kä nɛmɛ? F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, nɛmɔ la janaŋ kɛ Z. Ɛn tɛ kuɛn bä kuɛn kɛ jɛ. Kɛ mi go̱o̱r raan ɔ bɛ thok bɛ jɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Ti ala mi ci naŋ A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. But mi go̱o̱r jɛ bi kuɛn. Mi go̱o̱r jɛ bi kuɛn tëë mi bɛ ŋa̱c. Nɛmɛ ba naŋ A kɛ thok naath. Nɛmɛ ba naŋ ba. Nɛmɛ ŋu ca, da, ɛ. Nɛmɛ ŋu ba naŋ fa. Ala F, cɔalɛ F. Okay? Ce̱tkɛ bi naŋ fa, fa. Nɛmɛ cɔalɛ fa. Ce̱tkɛ ŋu. Nɛmɛ ŋu canɛ min gɔ̱r. F, O, U, R, cɔalɛ four. Okay, kä nɛmɛ F, O, G. Fog. Okay, canɛ min ɛl guɔ. Frog. Okay, so ala F cɔalɛ bi naŋ fa. Okay, bi janaŋ ni fa. Nɛmɛ cɔalɛ ga. Ala G ɛ ga kɛ thok ŋa̱ni kɛ thok naath. Kä nɛmɛ cɔalɛ ha. Ci kɛ mi gɔ̱r ɣän. Okay, ɣän sometimes di gɔ̱r na ɣän. Kä nɛmɛ cɔalɛ i. Ci hi, but cɔalɛ I kɛ thok kuɛn. But bi naŋ i. Yɛ mɛn nan te mi cɔal nan I kɛnɛ N cɔalɛ di, cɔalɛ in. Ɛn ci nɛn kɛ ba naŋ i. Kɛ thok kuɛn cɔalɛ di I. But yɔ mi naŋ jɛ yɔ kɛ thok bi naŋ ba naŋ i. Okay? Kä nɛmɛ jɛn cɔalɛ J kɛ thok English. But naŋ dɛ mi naŋ dɛ ca naŋ J. Cɔalɛ ja. Good. Ce̱tkɛ ŋu? Ce̱tkɛ judge. Ce̱tkɛ June. Ce̱tkɛ July. Ce̱tkɛ Junior. Junior ŋi̱i̱c yɛn ɛ? Junior. Junior ɛ ram ɛ kui̱ni jɛn. Okay, cɔali junior. Senior, cɛ tɛ gat wec ɛ senior. Ji̱n junior. Muc lɛl wi̱i̱ a junior kä ji̱. Ci nɛn ala kui̱ni jɛn. Yɔ mi yɛn muc yɔ ba yi cɔli senior. Ba cɔli ŋu? Ba cɔli junior ɛ jɛn. Ala ram di̱i̱t jɛn a cɔal kɛ nɔnɔ. Aiwa. Nɛmɛ cɔali kɛ kɛ thok English. But jɛn cɔali di cɔali ka kɛ thok na. Ka. Okay? Nɛmɛ cɔali la kɛ thok na. Ɛ L kɛ thok ŋa̱ni? Kɛ thok English. Nɛmɛ cɔali di? Cɔali M kɛ thok English. But cɔali ma kɛ thok ŋa̱ni? Kɛ thok na. Nɛmɛ cɔali na. You know, cɔali N kɛ thok ŋa? Kɛ thok English. Nɛmɛ ɛ O. O. Kɛ thok Kawäni cɔali O, but cɔali O kä kɔn. O kä kɔn jɛn ɛn la wi̱cdɛ la tom kɛ. Ba cɔali ŋu? Ba cɔali O. Okay. Nɛmɛ ɛ pa. Nɛmɛ nɛnɛ cɔali fa. Nɛmɛ cɔali fa. Fa. Nɛmɛ cɔali pa. Kɛ thuk da̱ŋ rɔ pa. Nɛmɛ cɔali fa. Okay? Nɛmɛ cɔali pa. Cɛ kɛ people. Okay? People. People ŋi̱i̱c jɛ muc? People kɛ na. People. Okay? Wanɛ. Nɛmɛ Q. Q. Okay? Q. Q. Ce̱tkɛ quiet. Quiet. Ni jɔw raan bin. Nɛmɛ ɛ ra kɛ thok Liŋ cualɛ di kɛ thok Naath? Kɛ thok Kɔny cualɛ R, kɛ thok Nuɛr cualɛ di, cualɛ ra. Kä nɛmɛ cualɛ di S. Naŋ gɛ sa, ba naŋ is. Is. Nɛmɛ ŋu? Ɛ T kɛ thok English cualɛ ta kɛ thok Naath. Okay? Ala thokdan mi ciɛ ŋa̱cä, bi riet tin gɔ̱r kɛ thok Kɔny bikɛ tet, bikɛ thiak kɛn diaal. Okay, nɛmɛ cualɛ ŋu? U. Duɔ̱ɔ̱p thokdan ca cɔl U. Cualɛ di? Cualɛ wu. Nɛmɛ. Wu. Okay, kɛ thok Kɔny dee naŋ ha bɛnɛ. Dee wu. Nɛmɛ ŋu? Ɛ V. Ci B, V, V. V, yeah, ala thok gɔ̱r. V. Valley. Valley. Va, va, va. Ci ba. Va. Va. Valley, weri valley. Vein. Vein. Aywa, go̱r ba English. Ci vein, but vein. Ci bol. Nɛmɛ ɛ valley, village, weri village. V, V. V. Village. Ci kɛ village, ha? Naŋ jɛ kɛ nɔmɔni. Okay? Nɛmɛ cuali W. Wa. Kɛ thok Naath. Nɛmɛ cuali X. Sometimes la naŋ kɛ K. Okay, cɛrɛ kɛ Q. Nɛmɛ cuali ya, ala Y. Nɛmɛ cuali Z, kiɛ za kä kɔn, okay? Ti̱ti̱ mi ci ran a ŋa̱c yɔ, then bi kɔn kulɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn ti ba gua̱r yɛ gua̱th mɛnɛ. Okay. Canɛ nɛ min nyɔk min ɛn kɔn, eh? Okay. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ bä kɛ gua̱r yɛ. Wä bia kulɛ ŋa̱c. Tëëkɛ ti gua̱a̱th mɛnɛ. Okay. Nɛmɛ, kä thok Kɔ̱a̱cni tëë ti cɔal kɛ domestic animal. Domestic animal kɛ ley ti kiɛn? Ley cieŋ. Ley cieŋ. Ley tin cieŋ cieŋ cɔal kɛ ley cieŋ. Okay? Kɛn ley cieŋ cɔal kɛ di? Domestic animal. Domestic animal kɛ ley ŋa̱ni? Kɛ ley cieŋ. Ley duer cɔal kɛ wild animal. Banɛ ruac kɛ kui̱dɛ ni walɛ. Ca ruac kɛ domestic animal. Mi ca jiök ni wä nɛnɛ. Gɔ̱r domestic animal kiɛ gɔ̱r ley cieŋ. Mɛ nhiam canɛ mi ley nɛnɛ. Nɛmɛ cɔal di? Kä nɛmɛ cɔal di mi te gua̱a̱th ɛmɛni? Canɛ camel. Camel. Goat. Goat, goat den ram kɛ sheep. Okay. Ti kɔn kɛ dog. Okay. Ti kɔn kɛ ŋut a diɛn donkey. Donkey ɛŋu? Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn bɔni mi dee kɔn cɔl cuali di. Horse. Horse jiök tɔrok. Ti kɔn kɛ cat. Good. Ti nɛn kɔn kɛ ti, dee kɔn te bä kɛ mi cɔal kɛ pig. Pig ɛn kui̱c yɛ? Pig. Good. Kundhur. Right now ci kɔn nin. Ti nɛn kɔn kɛ tɔk gua̱th mɔ cɔal kɛ di? Cɔal kɛ domestic animal. Ley ŋu? Ley tin cieŋ cieŋ. Mi ca kɔn thiec ɛ tɛ ley tin cieŋ cieŋ ɛŋu? Bi kɔn cu lar di? Cow, camel, goat, sheep, dog, donkey, horse, cat, pig. Okay? Kɛ thok nath yɔ. Yaŋ, jamɛl, del bow, ruam, jiök, mul, jiök tɔrɔk, nyaw, kɛ kundhur. Ti ti cual kɛ di, cual kɛ ley cieŋ. Mi ca i̱ thiec ɛn tɛmɛ ci ti thiec ɛn nɔ ŋäci ley cieŋ, ŋäci domestic animal. Bikɛ cu list, bikɛ cu gɔr. Okay? Bi start with cow, camel, goat, sheep, dog, donkey, horse, cat, pig. Cual kɛ di kɛ thok English? Domestic animal. Diɛ cual kɛ di? Domestic animal. Muc cual kɛ di? Yes, domestic animal. So domestic animal kɛ ley tin cieŋ ni, kɛ ley tin cieŋ cieŋ. Okay? Ley cieŋ, a kɛn a kɔn kɛ nɛn tini. Ci kɔn kɛ yo̱ ŋa̱c inɔnɔ. Bä kɛ gɔr kɛ thok nath ɛ nyɔk kɛ ɣöö bia kɛ kulɛ ŋa̱c. Okay? Okay. Okay, canɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ. Ley cieŋ, ley cieŋ, Mɛnɛ kɛ la̱tdɛ mɛ nhiam ɛŋu ley cieŋ kɛ thok naath. Ley cieŋ mɛ nhiam ɛŋu. Kɛ thok naath yaŋ. Rɛwdɛ. Ley cieŋ jiök tuɔ ruɔk. Jiök tuɔ ruɔk. Jiök tuɔ ruɔk. Mɛn dɔ̱diɛn. Nyaaw. Mɛn dɔ̱diɛn. Del. Del. Ti kɔn kɛ del mi bo̱o̱. Ti kɔn kɛ del mi ruaam. Bi da̱ŋ rɛw. Ŋu dɔ̱diɛn. Kä ley cieŋ. Muul. Ŋu dɔ̱diɛn kä ley cieŋ. Kundhur. Kundhur. Ŋu dɔ̱diɛn. Ɔrɔ ci kɔn la jɛn cual jiök tuɔ ruɔk ɔ. Mal ben, mal ben, lat kä. Ley cieŋ, ley cieŋ, lat kä. Jiök. Good. Jiök. A ley ŋu kä? A ley cieŋ. Tɔ̱tɔ̱, tiɛm dɔ̱diɛn mi dee yɛn a tim. Mi ca ba̱ny jɔk. Ɛ? Ŋu? Ŋu ŋot jɔra? Kundhur jathin. A yaŋ, jiök tuɔ ruɔk, nyaaw, del mi bo̱o̱, del mi ruaam, muul, kundhur, jiök. Tɔ̱tɔ̱ cual kɛ di, cual kɛ kɛ ɛ ley cieŋ kiɛ domestic animal. Muul jathin ɛ ley cieŋ. So ti ti rɔm kɛ wi̱i̱dun kɛ banɛ ben thin iyɔ. Canɛ kɛ min cuth banɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn ti cual kɛ, ti cuali wild animal. Wild animal, kɛ ley tin kɔn tin cieŋni, tin cieŋ dɔɔr cual kɛ wild animal. Wild animal. Wild animals kɛ ley tin cieŋni, ley tin cieŋ dɔɔr, dɔɔr. Ley tin cieŋ dɔɔr cualɛ kɛ di wild animal. Always. Okay, remember that. Ley tin cieŋ dɔɔr cualɛ kɛ di, cualɛ kɛ wild animal. Canɛ kɛ mi lat kɛ nhiam. Ti kɔn kɛ mi cuali lion. Ti kɔn kɛ mi cuali tiger. Ti kɔn kɛ mi cuali elephant. Good. Elephant. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn mi cual kɛ i̱ monkey. Yeah. Ti kɔn kɛ monkey. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn mi cual kɛ zebra. Ti kɔn kɛ mi cual kɛ i̱ hyena. Okay. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn mi dee cɔl i̱di. Dee cɔl i̱di. Ɛŋu dɔ̱diɛn mi kui̱ remember? Ha? Kundhur cuali pig ɛ ley cieŋ ɛn jɛn. Ɛ ley cieŋ. Hippopotamus ɛ ley yiëë la cieŋ ɛ yiëë rɛ jɛn. Ti kɔn ti kɔn ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Lion ɛŋu lutdɛ mɔ? Lony. Tiger ɛŋu lutdɛ mɔ? Good. Elephant ɛŋu lutdɛ mɔ? Guɔ̱r. Monkey ɛŋu lutdɛ mɔ? Gɔɔk. Zebra ɛŋu lutdɛ mɔ? Muul duaar. Mi naan ti kɔn kɛ muul cieŋ cuali donkey. Hyena ɛŋu lutdɛ mɔ? Yak. Aiwa, kɛn ti ŋuan kɔk ti kɔ̱kiɛn. Ti tieni cualɛ kɛ di, cualɛ kɛ wild animal. Kiɛ ley duaar. Okay? Rabbit bä. Ɛ ley dee cɔl ley duaar bä kä jɛn bä la ɛ pet in rabbit bä la mi la ti cieŋ bä ni. But jɛn tëëkɛ ley ti kɛn tëëkɛ wild animal. Dee kɔn cɔl nɔ ɛ wild animal bä. So tɔ̱tɔ̱ dee raan derɛ kä ŋa̱c. Kɛn ti tieni pa̱nykiɛn kɛ ti ci kɔdan ŋi̱i̱c kɛ kɛ banɛ nyɔk ɛ wä kä mi dɔ̱diɛn. Mi ben nyuɔth yɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ti la ji̱ kɛ kä class. Mi ti kä class tëëkɛ ciöt ŋuan ti bä gɔ̱a̱r piny. Dee raan derɛ kä ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ciöt ŋuan ti te kä class. Mi ci wä kä class, la teacher la ji̱ a jiök ɛn ɣöö latkɛ Dee raan derɛ kä ŋa̱c. Mɛn nhiam mɛn go̱r kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ kɛ gɔ̱r tëëkɛ mi cɔal kɛ nɛmɛ ŋu diɛɛr. Nɛmɛ ŋu. Nɛmɛ ŋu. Nɛmɛ ŋu. Nɛmɛ ŋu gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ di ti ti nɛn kɔn kɛ ti go̱r kɛn ɣöö dee raan derɛ kɛ ŋa̱c. Kä kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Ya. Ti ti nɛn kɔn kɛ ti nɛmɛ cɔali chalk. Nɛmɛ cɔali pen. Nɛmɛ cɔali pencil. Nɛmɛ cɔali duster. Nɛmɛ cɔali book. Nɛmɛ cɔali ruler. Ruler. Kä kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn bɛ dee kɔn cɔl bä bɛ dee raan ɔ derɛ jɛ go̱r derɛ jɛ ŋa̱c. Nɔ. Ruler guɔ̱r kɛ jɛ ɛ mi cɔal kɛ exercise bä dee kɔn gɔ̱r exercise book. Nɔ. Gua̱th ɛmɛni ala exercise book ɛmɛn gɔ̱ri kɛ jɛ. Muc liŋ jɛ exercise book ɛmɛn gɔ̱ri kɛ jɛ. Book ɛmɛn kueni kɛ jɛ kä class. La mɛn ca gɔ̱r already. Can jɛ tuŋ nhial. Chalk kɛ thuŋ na cɔalɛ di cɔalɛ chalk. Pen cɔalɛ di galam. Kiɛ pen di cɔl bä ni ɣöö ci rɛ duŋ gɔ̱rkä. Pencil ɛŋu galam jiaar. Galam jiaar. Duster ɛŋu ɛ shoes. Book ɛŋu bi kɔn cɔl book. Ruler ɛŋu ɛ keek. Exercise book ɛŋu ɛ book gɔ̱rä. Cɔal book gɔ̱rä. Okay. Tɔ̱tɔ̱ kɛ dee raan derɛ kɛ guɔ̱r kɛ ɣöö derɛ jɛ ŋa̱c derɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ kɛ kuën kɛ jɛ derɛ kɛ ŋa̱c. Okay. Go̱o̱ri mi ce̱tkɛ nɔmɔni ɛn ɣöö derɛ kɛ ŋa̱c. Mi ci kɔn ŋa̱c kɛ ti ɛ ci kɔn raan ŋi̱eec kɛ kɛ. A tiɛm dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri dee kɔn ŋa̱c thi̱n mi ca ji̱ thiec gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö chalk ɛŋu lut ɛmɔ bi lar ɛŋu. Ɛ chalk, okay. Mi la gɔ̱r kɛ nakä jɛ kä blackboard kiɛ kä whiteboard. Ti kɔn kɛ pen, pen ɛŋu muc. Pen ɛ galam. Ti kɔn kɛ pencil ɛ galam jiath. Ti kɔn kɛ duster, cuut. La cuot kɛ ŋɔak. Ti kɔn kɛ book. Ti kɔn kɛ ruler. Ti kɔn kɛ exercise book. Ti tini kɛ ti la ŋi̱eec kɛ kä kɛ lɛth kä bi raan bɛ kɛ ŋa̱c. Go̱r nɔ ti ti bi kɛ ŋa̱c, okay? Kɛ thok naath. Canɛ ciɛ man ran. Ciöt ciɛ man ran ŋäc yɛn kɛ ala ji̱ maarä du. Okay. Banɛ jɛ tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ ko̱th gua̱a̱th yɛ. Ciöt ɛ tɔ̱nä ti bi kɔn kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Canɛ jɛ tuɔk kɛ mɛ nhiam. Tiɛm mi cɔal kɛ family. Family. Good. Ji̱ cieŋ. Ji̱ cieŋ cɔal kɛ kɛ di, cɔal kɛ family. Okay? Ram ɛ nhiam. Father. Father ɛŋudu? Good. Cɔali ba. Baba dä kiɛ baba du. Mi a jiök father ŋudu, baba dä kiɛ baba du. Rɛwdɛ mother ɛŋu? Mama dä kiɛ mama du. Father, baba du kiɛ dee cɔl i̱ guur kiɛ gua̱a̱r kɛ thok naath. Dee mother dee cɔl i̱ mama dä kiɛ maar kä da̱ŋ rɛw. Ala grandmother lotdɛ ni ŋu? Lotdɛ ni man dɔ̱ŋ. Ala mama du tëëkɛ man. Muc liŋɛ mama du tëëkɛ man. Baba du ba cɔl i̱ di? Grandmother, gar mi go̱o̱r niɛn. Okay. Number 4. Go̱o̱r niɛn? Ha? Wä tɔ̱ny. Wä duel mi, wä duel mi, wä tɔ̱ny ni kun mama du. Wä tɔ̱ny. Yɔ mi ci tɔ̱ yɔ bi luny jɔk, ha? Mi ci niɛn nak. Okay. Grandmother, a man dɔ̱ŋ, okay? Ŋuandiɛn. A grandfather. Okay? Grandfather, ɛŋu lotdɛ mɔ? Good, guandɔŋ. Guandɔŋ. Guan babadu ɛ guudɔŋ. Guan mamadu ɛ guudɔŋ. Cɔalɛ guandɔŋ, okay? Grandfather. Wä kɔn kä dhiecdiɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Te kɔn kɛ dhiecdiɛn. Tëë mi cɔali uncle. Uncle ɛŋu lotdɛ mɔ? Uncle nɛɛru. Bi cɔali nɛɛrä. Kiɛ gua̱a̱lɛn. Tëë kärɛ, okay? Kä thok kɔc ni matdɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Mi ci wee that is my uncle. Dɔ̱ŋ di lar wee uncle ɛ nɛɛrä kiɛ gua̱a̱lɛn, okay? Mi mama tekɛ däman bi cɔl ŋu? Bi cɔl uncle. Kä mi ɛ babadu tekɛ däman bi cɔl di? Uncle. Okay? Kɛn diaal cɔal kɛ di? Cɔal kɛ kɛ uncle. Mama bi go̱ri bi ŋa̱th. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn mi bi kɔn ŋa̱c gua̱th bäkɛliɛn. You know. Nɛmɛ uncle nɛɛrä kiɛ gua̱a̱lɛn. Okay? Kä mi cɔali aunt. Aunt. Auntie, ɛŋu ɛ waydu. Waydä kiɛ malɛn. Rɛw rɛ ti lɛt kɛ. Mi ɛ mamadu tekɛ nyimanä bi cɔl ŋu? Malɛn. Kä mi ɛ babadu tekɛ nyimanä ce̱tkɛ nyimarä bikɛ cɔl ŋu ni ku? Way ni ku. Okay? Cɔal kɛ kɛ auntie. Auntie ɛ waydu kiɛ mɔlɛn kɛ naŋ rɔ bikɛ cɔl kɛ naŋ rɔ, okay? Auntie ɛ waydu kiɛ mɔlɛn. Mi ci way, mi ci nyiman mamadu cɛ bin bi cɔl auntie. Mi ci nyiman babadu cɛ bin bi cɔl auntie, okay? Bäkɛliɛn. Bärɔwdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ brother. Brother ɛŋu lotdɛ mɔ? Yes, dämaar. Okay? Brother ɛ dämaar. Kä bädäkdiɛn. Sister. Sister ɛŋu lotdɛ mɔ? Yes, sister ɛ nyimaar. Ɛnɔnɔ. Mi ci ŋa̱c in gua̱a̱n wä nɔnɔ ci kɛ ŋa̱c kɛ tɔ̱tɔ̱. Derɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱thdan ɛ go̱o̱ri jɛn ɣöö bi thok naath kɛnɛ thok English bi jɛ ŋa̱c. Wanɛ kä bäŋuandiɛn ti kɔn kɛ baby. Baby ɛŋu? Gat. Gat mi tɔt. Okay? That is my little brother. That is my little baby. Ti̱ti̱ kɛ thok naath ti dee raan derɛ kɛ ŋa̱c mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi thok kɔa̱cni bi ɛ ŋa̱c. Ti canɛ kuɛn ti walɛ go̱o̱ri jɛn ɣöö bi raan bɛ rɔɔdɛ kɛ bi kɛ gua̱a̱th. Gua̱a̱th ɛmɛ, ti di ca gɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Wa go̱o̱r jɛn ɣöö bi ciɛ muɔɔri bi kɛ lat. Diɛɛr, ca wä ciɛ muɔɔri lat kɛ ji̱ cieŋdun. Ti cɔal i̱ family kiɛ ji̱ cieŋ. Tëë mi cɔal kɛ relative. Diɛw jɛ mi kɛn iŋa. Relative ɛ wadu. Okay? Kiɛ raan maar kädu. But ca ikun jiök nɔnɛ ɛnɛ. Mini Ramadan ɛn maar yɛn mini kɛ lat. Okay? Mini kɛ lat kɛnɛ tɔ̱. Ko ti diaal a go̱rɛ bakɛ ŋa̱c. Tɔ̱tɔ̱ni guici kɛ tɛ go̱rɛ jɛ bikɛ kuɛn bikɛ ŋa̱c. Kä biakɛ ŋa̱c yɛn diaal. Ko mi ci raan cɛ rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ kɛ, tuɔkɛ kä father, babadɛ, mother, mamadɛ, grandmother, mandɔɔŋ, grandfather, gua̱dɔɔŋ, uncle, nɛrɛ, kiɛ gua̱lɛn, auntie, waydɛ, kiɛ malɛn, brother, dämaar, sister, nyimaar, baby, gat mi tɔt. Okay? Tëë la cɔal kɛ nephew, gat nyimaar, kiɛ gat dämuɔɔr. Aiwa, tɔ̱tɔ̱ ti kɛ thi̱n kɛ thok naath. Run mi ca ji̱ thiec ɛn ɣöö ti̱ti̱ mini kä lat, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi raan bi rɔɔdɛ rialikä a gɔaa. Kɛ bi kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee na dee kɛn kuëni di. So go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi raan bi rɔɔdɛ rialikä kɛ ŋäc kuän kä kɛ thok English kɛnɛ thok naath. Tëë mi ca gɔ̱r gua̱a̱th mi gɔ̱r bä nyɔk kɛ mi nyuakɛ kɛ yɛ. Tëë di ca lɛl i̱ day of the week. Kiɛ ni̱n juɔkä, okay? Okay. Day of the week. Okay. Before ti mi ca lar gua̱th mɛn mi go̱rɛ bä nyuak a yɛ kɛɛl. Kɛ nhiam go̱rɛ jɛ bi ni mɔ ŋa̱c. Nɛmɛ ɛŋu? Okay. Okay. Mi nhiam mɛ cɔal i̱ listen. A liɛŋ. I̱ ji̱ listening. Okay, a liɛŋ. Listen, liŋɛ. Speak, ruacni. Write, gɔ̱ri. Read, kueni. Okay? Listen, liŋɛ. Speak, ruacni. Write, gɔ̱ri. Read, good. Kueni. Ti̱ti̱ mi ci kɛ nɛn, go̱r jɛ nɔ bi rɔɔdu mi kɔɔr rialikä. Okay? Ti̱ti̱ mi ci kɛ nɛn, go̱r jɛ, okay, kä ŋun ɛmɛ. Bi ŋa̱c listen luɔt kɛ ŋu? Liŋa. Ɛ jiɔ listen, liŋa. Ca jiɔ speak, ruacni. Ca jiɔ write, gɔ̱ri. Ca jiɔ read, kueni. And then ti kɔn kɛ mi cɔal, ti cɔal kɛ activity. Cakɛ nɛn kä ŋa̱t activity ɛ kɛ lät tin lätdi. Okay? Mi ca wä ti kɔn kɛ class activity, luɔt kɛ ŋu ti kɔn kɛ ŋuak ti bi kɔn kɛ lat rɛy class. Ɛnɔnɔ. Ti bi kɔn kɛ lat rɛy class ti bi guɔ̱r, okay? Kɛn those activity ti bi kɔn kɛ guɔ̱r, tëëkɛ ti ca gɔ̱r i̱ go̱r ɔ bia ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ mi cɔal i̱ on. On ɛŋu lut ɛmɔ? Okay. Ɛn ɛmɛ mɛnɛ thuk, okay? Let's say, okay, tell me then, okay. Canɛ mɛ min gɔr nɛnɛ. Okay. Ɛn guici nɛ mɛ. Okay. Canɛ min gɔr nɛnɛ. Can jɛ min kɛp wä nɛ mɔ ŋu? Ŋu nɛ mɔ? Ɛ thar bet kiɛ table. You call it table. Ɛn table kä nɛ mɔ ca wä on. Okay. Canɛ duɔr mi lath gua̱a̱th mɛ. Tëëkä ŋun tɛ on the table. Okay. Kɛ mi ci kɔn mi dɔ̱diɛn nyɔk gua̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Okay, ci kɛ lat ɛmɛn canɛ kulɛ nɛnɛ, okay? Okay. And then ci kɔn bi lath gua̱a̱th ɛmɛ. Cuali di? Under the table. Nɛmɛ tëë ŋu? Tëë on the table. Okay. Kä mi, cɛ nɛmɛ nyɔk gua̱r nɛnɛ. Okay? Kɛ lat ɛmɛ, a nyɔk gua̱r nyɔk nɛnɛ, and then cɛ nɛmɛ cɛ lath gua̱a̱th ɛmɛni. Cɛ ti wi̱i̱dɛ. No, cuali behind. Behind, okay? Okay, kä mi cɛ nɛmɛ, cɛ jɛ gɔ̱r nɛnɛ, a nyɔk jɛ gɔ̱r nɛ, okay? Cɛ nɛ nyɔk gɔ̱r nɛnɛ. And then cɛ nɛmɛ kanɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ bi lath gua̱a̱th ɛmɛni. Cuali front. Mi ti nhiam duɔ̱rkä. Front gua̱a̱th ɛmɛni. Okay. Front, ci nɛmɛn te, tëë nhiamdɛ, cuali front. Ɛn guici camera. Camera tëë nhiam cuali, ba cuali front. Okay, kä mi cɛ nɛmɛ go̱r gua̱a̱th ɛmɛni, mi go̱r a bi nɛn. Cɛ nɛmɛ kɛp nɛnɛ. Okay. Okay. Then nɛmɛ dee cɔl i̱di? In. In ɛ mi ti rɛy duɔ̱ɔ̱rkä. Okay? Inside the cup. Mi ɛ box bɔni. A ci box ci thur. Kä tiɛm ti rɛydɛ. Ba cɔl i̱ inside the ŋu? Inside the box. But mi ti nhial ba cɔl i̱ on. Mi ti pinydɛ, under. Mi ti gua̱a̱th ɛmɛ ɛ front. Ti tɔni go̱r jɛn ɔ dee raan dee rɛ kä ŋa̱c. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ci thur bi go̱r ɛ bi ŋa̱c inɔnɔ. Ti ti kɛ very important mi ŋi̱i̱c na, okay? On ɛ kɛ thoŋ nath tëë wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱rkä, okay? Wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱rä, okay? Under, piny duɔ̱ɔ̱rä. Okay. Behind, jɔk, jɔk. Jɔk duɔ̱ɔ̱rä. Ko tëë behind there. Ɛ jɔk duɔ̱ɔ̱rä. Dɔ̱ŋ dee lar nhiam duɔ̱ɔ̱rä bäni. But nhiam duɔ̱ɔ̱rä jɛn ɛ front. Front ɛ nhiam duɔ̱ɔ̱rä. Okay, nhiam. Okay, duɔ̱ɔ̱rä. In, rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Kiɛ dee gɔ̱r bä nɔ ji̱ duɔ̱ɔ̱rä. La mi ca duɔ̱ɔ̱r ca la rɛydɛ mi ba cɔl in. Okay, we done with this thing. And then banɛ wä kä day of the week. Ti dee raan derɛ go̱o̱r derɛ kɛ ŋa̱c. So ti diaal ti go̱o̱r jɛn ɔ bi raan bɛ kä guɔ̱ɔ̱r, kɛ ɔ bi raan bɛ thok ɛmɔ bɛ kulɛ ŋa̱c. Kä run cɛ bi lɛ dhal run ɛ wä ɔn ŋu lotdɛ mɔ bi ŋa̱c. Under ŋu lotdɛ mɔ bi ŋa̱c. Behind ŋu lotdɛ mɔ bi ŋa̱c. Front ŋu lotdɛ mɔ. Ti diaal bi raan kɛ lɛl di, bi raan kɛ ŋa̱c. Okay. Ti kɔn kɛ day of the week. Okay. Day of the week kä thuŋ naath. Ŋu lotdɛ mɔ? Kɛ ni̱n juɔkä, okay? Okay. Day of the week ti kɛn kɛ luɔt. Days. Okay, days of the week. Okay, canɛ mi lɛl nɔnɔ bɛs. Day of the week, week ɛ juɔk, okay? Week ɛ juɔk. Ala week kä ruadɛ ɛ juɔk. Day kɛ ŋu? Kɛ ni̱n. Ti cɔalɛ kɛ ni̱n juɔkä, okay? Ni̱n juɔkä. So tukdan kɛ jɛ kä kɔn kɛ ŋu? Monday. Monday, cäŋ kä kɛl, kiɛ cɔal i̱ cäŋ ɛn jiöl. Cäŋ ɛn jiöl kɛ thok naath. Cäŋ ɛn jiöl. Cäŋ kä rɛwdɛ cɔal i̱ Tuesday. Sorry. Tuesday. Tuesday ɛŋu lotdɛ mɔ? Cäŋ kä rɛw. Okay. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ Wednesday. Wednesday. Nɛmɛ ɛ cäŋ kä diɔ̱k, okay? Cäŋ kä diɔ̱k. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn, mi cɔl kɔn ɛ di Thursday. Thursday, cäŋ, good. Cäŋ kä ŋuan. Cäŋ kä ŋuan cɔal i̱ Thursday. Dhiecdiɛn ti kɔn kɛ ŋu? Kɛ Friday. Friday. Cäŋ kä dhiec. Tha̱a̱ŋ gua̱th Friday la cɔal i̱ cäŋ bäkɛl. Cäŋ kä bäkɛl gua̱a̱th ɛmɛ Saturday. Mi cɔal kɛ di, dee cɔl i̱ Sabbath kiɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Cäŋ lɔ̱ŋä. Cäŋ kä bärɔw dɔ̱diɛn ɛmɛ dee kɔn cɔl i̱ ŋu? Sunday. Sunday ɛ cäŋ adiɛn, ɛ cäŋ lɔ̱ŋä bä. Ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋ guäthni ko la na rual thi̱n nɛmɛ, ala Monday la cual kɛ jɛ la cäŋ ɛ nhiam. Ba cɔl i̱ cäŋ kä kɛl, cäŋ kä rɛw, cäŋ kä diɔ̱k, cäŋ kä ŋuan, cäŋ kä dhiec, cäŋ kä bäkɛl, cäŋ kä bärɔw. Lo Saturday bɛ la ŋu? Bɛ la cäŋ lɔ̱ŋkä, la jɛn cäŋ kä bärɔw. Duŋni mi kuɛn ji̱ kɛ Monday, ba Monday ji̱ kɛ lo jɛn cäŋ diɛn, jɛn cäŋ kä kɛl. Duŋni Monday ɛ cäŋ rɛwdiɛn bänɛ. So rɛ tiɛn cualɛ kɛ di, cualɛ kɛ day of the week, kiɛ ni̱n, kiɛ weekdays, okay? Kɛ thok English kɛnɛ thok naath. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Kɛ ti ti, kɛ ti gɔw dee raan dee rɔɔdɛ liŋ kä, so dee rɛ kɛ ŋa̱c. They are very important, dee raan dee ti dee rɛ kɛ ŋa̱c. Ɛ nyɔk ci na ruac kɛ first, second, third, fourth, fifth, sixth, and when seven, so when kɛ eight, so when kɛ nine, so when kɛ 10. Di go̱r jɛn wä bi raan bɛ kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Okay. All right. Tim usually no, yes, red, yellow, green, color ti diaal i̱ banɛ kɛ jek kɛ gua̱a̱th ɛn te nhiam, bi kɔn kɛ mi ŋäc kɔn kɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɔn cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛni, ɛnɔnɔ. Dee moc kɛ ɣɔn ɛ tɔt. Okay. All right. Activity ni, okay? Okay. Bɛ lɛl kɛ thok naath. Okay? Kuany ni mɛn gɔaa ni jɛn. Okay. Kuayni mɛn gɔaa ni jɛn. A. Yak. Ba. Okay. Ba. Loy. Ca. Ku kɔn kɛ wee. Dɛl. Da. Kɛn. Diaal. Kɛ. Ley. Duaar. Okay, number 2, rɛwdɛ. Okay. Da̱a̱c ɛ ley mi la cieŋ dɔɔr rɛy ruɔ̱ɔ̱k. A. Dɛl, no. Bo̱o̱. Ba. Ruam. Ca. Lony. Da. Rɔw. Ëë. Thilɛ. Jek. Dɛ. Okay. Aywa. Ci na rin lät kɛ nɔ. Ɛn ran a go̱r bɛ dee rual go̱r kɔn ŋäc ŋuanɛ. Okay. Canɛ tuɔk. Kuanyni mɛn gɔaa ni jɛn. Kä te tɔn. A, yak, ba, lony, ca, dɛl, da, kɛn diaal, kɛ ley duaar. Ɛ mɛn diɛn la mi gɔaa, kiɛ mɛn diɛn la mi jiɛɛk. Kiɛ jek dɛ mɛn diɛn. Diɛɛr ji̱n ŋu? Ɛŋu mi kuany yɛn cakɛ jɛ ca ŋu? Ɛ dɛl. Okay, kä ti kɔ̱kiɛn. Ram mi lat mɛn lat jɛ, mi ni tuɔk diɛɛr. Ɛŋu kuany cakɛ jɛ mɔ lo̱ dɛl, mi ni kuany. Mi ni lat, lat. Ɔ jɛ mi kuany ca. Okay. La ruc. La kɛn. Mɛ lɛ mɛ gua dɛl kɛ gua dɛl jɛ kɛ mɛ gua kɛn kɛ ley ruɔm gua mi ti kɛ lom ti ley kɛ bi kam ni. Dɛl lɛl ŋuan jɛ kɛ duɔk kɛn. Kɛ ti gɔw a jɛn la go̱r kɛ. Kɛn ti nɛn kɔn kɛ ti, kɛ rɛw tɔ̱tɔ̱ yak kɛn luny kɛ ley duaar. Okay? Kä listen canɛ ŋi̱eecɛ nin ti kɔrɔc kɛ kui̱ ley ni cieŋ kɛn ley ti kɛn, kɛn ley duaar. Yak ɛ ley ŋukä? Duaar. Ba ley ŋukä? Ley duaar. Ca dɛl ɛ ley ŋukä? Ɛ ley cieŋ. Da̱cɛ kul wä kɛn diaal kɛ ley duaar. Mi nyuɔ̱n ɣöö di ji̱k dee ŋu? Ɛ ca. Ca ɛ jɛ la ŋu? Ɛ jɛ la jekɔ. Wanɛ kɛ rɛwdɛ. Da̱c ɛ ley mi la cieŋ dɔɔr rɛy ruɔ̱ɔ̱k. A, bo̱o̱, ba, ruam, ca, lony, da, rɔw, ëë, thilɛ jekdɛ. Diɛɛr tuɔkä. Ɛŋu mi kuany luny kɛ jɛ? La cieŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱k. Kä rɔw. Kä lony, kä bo̱o̱. Bo̱o̱ cieŋ ru. Okay, kä ruam. Cieŋ kä rup kɛ rɛw tɔnɛ. Okay. Mɛni ben? La kɛnɛ. Li da̱rɔw. Li rɔw mɔnɔ ɛ duŋ yiër. Ca mɔnɔ la luny ɛ duŋ duaar. Aywa. Ruam kɛnɛ bo̱o̱ kɛ nyiŋ cieŋ. Okay. Diɛɛr ci di? Kä ci wä di ni? Ca ŋa̱c jɛ ca bat bo̱o̱ ci wä cieŋ ni ni. Yin cieŋ rɛy ruɔk. Rup ŋi̱i̱c jɛ. Rup ɛn kui̱c jɛ. Rup kui̱c jɛ. Rup ɛ gua̱a̱th tekɛ jɛn ti di̱t di. Ala cɛ cieŋ cieŋ. Oh man. Bo̱o̱ cieŋ ɛ cieŋ. Ruam cieŋ ɛ cieŋ. Okay? Ti kɔ̱kiɛn diaal a tini, especially mi cɔal kɛ luny, luny jɛn cieŋ ni. Jɛn cieŋ rɛy, jɛn cieŋ rup ɔni. So kä dee ti rɔw cieŋ ɛ yiër. Rɔw kɛ rɛc kɛn diaal cieŋ ɛ ni, cieŋ kɛ rɛy yiër. So jɔwä mɛ derɛ guan ɔ dee kɔn liŋ, Jɛn gua̱a̱r dan bi kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ thok naath bi go̱r nɔ bi lesson mɛ bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ba ruacni ba ka nöŋ gua̱th mi te ba na ba kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ duɔ̱p in gua̱a̱n ɣöö dee raan dee thok nuɛr dee rɛ jɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn. Cu jɛ pär ɔ jɛn ji̱n bi channel bi jɛ support.